Үтө күннен күндү биһиги республикабыт бир кырдьаҕас билини көлүүнү биэрэр библиотекатын Билинскай атынан библиотекатын ағачылара. Мен бүгүн эхиэха оттобу кехилээх кэлэн олоробун. Бу библиотекага хотуро хөджаачыбын. Бэм кинигелербин белэхтээчибин. Онна бүгүн бу тыыннаах автограф диэн деңе кытта кэлэн олоробун. Кинигелер кыратык билихиннерихпин багарбын. Бу былырын 2 тыынча хүрбэхаллаакка бүтүүтэ биһиги тыыннаах киттен ага дойду херитигер аналла кый хеттон бие сылыгар ананан суруллубут. Сака офицерин Лукин Василий Данилович боебой ологун туһунан суруллубут кинигени бүгүн белэхтиэгим. Ону таһынан эмие бу сотурдаата тахсыбыт. Бу 2019 сыллаакка Швейцарияны кытары колбу тахарбыт Антуан де Сен-Экзюпери Маленький принц ден андойдуга биллибит айымнитын кыратыгын ден аттан тылбастан тахарбыппыт ол онтугайбын бу эми белэхти агаллым. Оны таһанан эһиги берке диэн билэгит бу анталга диэн мен 12 сылы быха суруйбут. Улахан араманым болар. Ол ону эми агачыларга мана библиотекага белэхтиэгим. Бу 2 зеркальный киниге бар. Комухунна кохоннор киселеңнэ кепсеннер диэн аңарытты кепсен аңарытты кохон ити кинигени онна мен эһига белэхтиэгим. Итинне мен эрдетеңи кепсеннерим кирбиттерем. Хубу балар библиотекага баллар эбит, бу оголоргон Аллах кинигелер мусырай, онна аптах осториялар диэн билигин олар эбит аяр бичик киниге кыхатыгар тахсыбыт кинигелер буаллар. Ону таһанан бу Рязань олорор Россияга билигин билленерер эдер поэтесса Елена Корнеева кохоннорунун эйга белэхти агаллым. Бу кайыла бар киниге жулур йөрнүргүн баатыр диэн билигин бу киниге олох суох болон турар. Оны бу манна бар болбутун көрөмүн хүрдäктик үөрдүм. Балстагын хыджын көрүң. Мен би оттон уйталлар энаманна кимге автограф турор букуны диэн. Оны бу манна лоромун өйдөн келлим ол маңнайгы тахсыбыт кинигем кохоннор комурук нүктара о олох диэн эде. Ол кинигени мен маңнай тахсарын кытары агаяғыстуканы илибер ылан бараммын. Хонна тута или баттаммын очолорга Дмитрий Коннович сивсеп сорунум олан тыннағады. Мен киниға белэхти ыппытым. Ол онно Дмитрий Коннович ағам баран хассырдым яқалта часка эрейбите тута. Онна жа ақтым ден, онна жа балттым эн олық поэта биккин, онан литератураға келерген алхыбын ден тұрар. Инне канамын онтон кынаттанан де қаду қайда қара бұ күн бүгінге дереттон илибин арарбаққа сұруя хыджабын. Байыбаларын болғын тоғы дейін.